freedom. We take the battle to them. Siema, z tej strony Optimus i dzisiaj porozmawiamy sobie o KVK, porozmawiamy sobie o KVK, które w ostatnim czasie, jakby tak powiedzieć, się u nas, zaczęły, czyli dobieranie już zaczęło się, już mamy pierwsze jakby tak zebrania, czy też pierwsze dopasowania, już mniej więcej też wiemy, jakie będą sojusze. Tutaj mogę powiedzieć open u nas na 2.7.3.2 będziemy grali prawa na lewą stronę, czyli z nami jest oczywiście 3.2.0.2, które są z nami w kampie, jest 1.0.79 i 2.9.9.2. 1.0.79, czyli pamiętacie, grałem na nich ostatnio na KVK, grałem z nimi na KVK dokładnie 6 czy 5 na 3.0.90. I tam pokonaliśmy ich w Kingslandzie razem z 3.065 i z 2.831, lecz bardzo długo z nimi się ciężko walczyło. To jest stare królestwo, bardzo mocne królestwo i fajnie mieć ich w sojuszu. Jak wygląda w tym momencie też rozstawienie, jakby tak powiedzieć, nasze, jeżeli chodzi o KP i siłę? Już wam oczywiście pokazuję, żebyście mieli tutaj czarno na białym. Tak mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o kwestie kill pointsów, power. Macie na bieżąco wszystko. Widzicie, ile my mamy siły, ile mamy KP, też widzicie, jak to wygląda w postaci Młodego Królestwa 3.2.0.2, które się zapisało domeną, oczywiście, tak samo jak z 1.0.7.9. Przypuszczam, że oni będą w Imperium, więc to jest bardzo wyrównany KVK pod względem kill pointsów, jeżeli chodzi o siłę, to jest bardzo wyrównane KVK i też nasze dobranie się było bardzo fajne. Nie będę ukrywał, że naszym targetem będzie na pewno jakby tak zabawa z ogniem, bo przypuszczam, że tak to będzie wyglądało. Wiatr będzie miał troszeczkę łatwiej, bo będzie walczył tutaj z wodą, więc będzie troszkę ważny. No w Kingslandzie się wiadomo to wszystko wyjaśni, tak samo jeżeli chodzi o ruiny, altary. Kingslandy będą takie najbardziej ważne, no i ta strefa pas 7 jak się otworzy, no to też będziemy się pewnie przepychać, żeby lub też się będziemy bronić, żeby też ogień nas tam jakby tak nie przyciskał. Nie będę ukrywał, że kojarzę Królestwo 1, 5, 6, 8, grałem już na nich, byli moimi sojusznikami na KVK 5, kiedy byłem na Królestwie 2, 7, 5, 3 i powiem, że naprawdę współpraca z nimi była bardzo fajna, lecz kwestia już dogadania KVK i kwestia tego, kto dostaje gwiazdę, no już była inna. Nie będę ukrywał, 1, 5, 6, 8 zapamiętałem z tego, że to jest bardzo zdradzieckie królestwo, więc współczuję sojusznikom z wody. To jest bardzo zdradzieckie królestwo, oni zrobią wszystko, żeby dostać się do gwiazdy. Jak graliśmy ostatnie KVK, to nie będę ukrywał, wyglądało to na takiej zasadzie, że nasz kamp wody wtedy był sojusznikiem z ogniem, który tak samo jak w tym momencie jest 1, 5, 6, 8. No i my mieliśmy dużo walk w strefie woda-wiatr. Dokładnie to był Heroic Anthem również tak jak teraz i to była ta dolna strefa, my tam długo walczyliśmy, tam było 5-6 dni walk, tylko strefa czwarta się, pas 4 się otworzył, no i wygrywaliśmy to, za każdym razem przepychaliśmy, w końcu wygraliśmy, po prostu ich wypchaliśmy, byliśmy bardzo mocni, pamiętam wtedy i robiliśmy bardzo dużo kapeków, znowu ogień bardzo szybko zamknął sobie u góry ziemię, więc mieli mniej tych walk. No i potem w Kingslandach znowu mieliśmy walki, przepychanie na pas 7 też było z wiatrem, ale tam znowu było mniej, ogień też tak się przepychał, byle się przepchać, ale wiecie jak to jest na tych pas 7, nie zawsze się od razu, jak tylko się otworzy, się wchodzi do tej strefy 6, lecz w Kingslandach no po prostu weszliśmy jak po swoje i pokonaliśmy ich, powalczyliśmy tam może parę godzin pierwszego dnia no i przyjęliśmy. No i w tym momencie zaczął być problem, ponieważ 1, 5, 6, 8 zaczęło wyciągać, że my robiliśmy rally na zamki, nabijaliśmy do KP, gdzie było wiadomo, że już wygramy. Ogólnie w jakichkolwiek statystykach zabić KP byliśmy dużo lepsi od 1, 5, 6, 8. Nie miał takie statystyki jeszcze gdzieś, bym naprawdę wam je wyciągnął, pokazał, ale nie będę ukrywał, mieliśmy naprawdę dużo większą przewagę nad nimi. Niestety się stało tak, jak się stało i no nie będę ukrywał, mnie troszeczkę
wtedy wkurzyli, bo nie to, że dali nam bardzo mało autarch, bo dali nam naprawdę bardzo mało, bo to było rozdzielenie chyba tam 30 czy 40 na 4 KD. To było naprawdę mało, nawet chyba mniej, czy było chyba 35, jakoś tak, ale to było, musieliśmy to rozdzielić na 4 KD. Bardzo mało nas dostało, gdzie powinniśmy dostać dużo więcej tych autarch. Oni zgarnęli wszystko, nie? To ogólnie WTILA Clan z 1.5.6.8 jest naprawdę no słabym KD, nie? I to jest chyba wietnamskie czy chińskie, już nie pamiętam, ale jest naprawdę bardzo słabym królestwem pod względem dla swoich sojuszników, po próbach do celu. Widzę, że już mają 5. gwiazdę, wtedy kiedy jak z nami byli, to chyba zdobywali 4, więc no jak kiedykolwiek będziecie chcieli tam migrować, a będziecie mieli z nimi będziecie z nimi mieli zagrać, to naprawdę współczuję wam. Jest naprawdę słabo, ale fajnie, że mamy bardzo fajnych sojuszników z 1079, z 2992, 3202 to jest Młode Królestwo, oni mają 2 mocne bardzo sojusze, więc naprawdę fajnie będzie nam się tutaj współgrać. Myślę, że będziemy naprawdę mocnym tutaj konkurentem, tym bardziej, że dochodzą mi słuchy, że 1169, 1164 są mniej aktywne, ponoć nie mają, jakby tak powiedzieć, takiej aktywności jak kiedyś, bo kiedyś takie 1169, pamiętam, że było bardzo aktywne, 1164 znowu to ponoć ma bardzo małą aktywność. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Jeżeli byłoby tak, że graliśmy praktycznie na 1.5.6.8 w strefie w PAS 4, to naprawdę fajnie, żebyśmy tam powalczyli, przycisnęli, bo dość mocno. Tym bardziej, że uważam, że 3202 ma naprawdę niezłe konta i no jestem bardzo pozytywnie nastawiony do tego KVK. Czy zdobędziemy gwiazdę? Obstawiam, że będzie ciężko. Obstawiam, że jeżeli wygramy to KVK, to będzie naprawdę nieźle i no jestem bardzo, bardzo, jakby tak powiedzieć, zahypowany na to KVK. Cieszę się, że to jest też Heroic Anthem, wersja Pionier, że udało się tak dobrać. To też widziałem w tajcach, też fajne dobory wyszły. No i teraz przejdźmy sobie może do kolejnego KD, które mnie, że tak powiem, też interesowało, bo przeglądałem, jak to tam wygląda u chłopaków. Na 3080, powiem, że oni się zapisywali na tajcy. Tak. Oni się tutaj zapisywali na tajcy. Tu chyba nie będziemy widzieć. Nie będziemy widzieć, ale przedstawię wam z tego, co mi tutaj podesłał wcześniej Pretol. Dajcie mi tylko chwilkę. Oho. Tutaj akurat mam taką gotową tabelkę. Uważam, że nawet dużo lepsza niż to, co mi Pretol wysłałeś wcześniej, Sorka stare, ale uważam, że to jest dużo lepsze, bo to naprawdę fajne dobieranie w strefie ognia ma 3080. Przypuszczam, że to będzie, że będzie wiatr, czy ogień walczył z ziemią, bo nie chcę mi się wiedzieć, że to inaczej by wyglądało. Pytanie, czy wiatr, woda są w sojuszu, bo tego nie dostałem jeszcze informacji. Na ziemia, wiatr, czy woda, przepraszam, woda, ogień, na ziemia, wiatr, bo mi się zdaje, że tak to było w miarę logicznie rozwiązane, jeżeli chodzi o rozstawienie, chociaż z drugiej strony, no popatrzeć tutaj na KP i tak dalej, no to z drugiej strony no, wiatr wygląda najsłabiej z tych wszystkich, no ale pytanie, jak się tam dogadali, bo naprawdę tego nie wiem. Bardzo fajne KVK tutaj będzie wyglądać, też będę śledził 3080 Pertola i tutaj jego sojuszników, bo naprawdę fajnie tutaj wygląda, też power do KP widzę, że mają bardzo zbliżone. Mi się zdaje, że ta KV to jest kolejne po naszym KVK, które jest w miarę zbalansowane, jeżeli chodzi o dobieranie, więc tak jak patrzę, siła do KP, więc myślę, że to jest też fajna opcja. Z tych królestw tutaj, co są u Pertola, ja bardziej pamiętam 1056, bo kiedyś widziałem ich, ale to jest chyba farmerskie KD, kiedyś wiem, że to było jakieś dobre, ale to są stare dzieje, nie wiem, to wygląda trochę jak, chyba że złe tutaj ma... No nie, chyba dobre, nie wiem, ale teraz wygląda sobie, no na pewno pamiętam 2825, na pewno kojarzę 2211, 2833 również, wiem, że nieźle sobie radziło na Kiwiki, no 2431 nie będę przedstawiał, bo to jest dość dobre KD, też grałem i 2811 też kiedyś miałem przyjemność z nimi grę, więc naprawdę bardzo fajnych sojuszników Pretolowi tutaj dobrało. Uważam, że tutaj Pretol będzie miał naprawdę fajne to KVK. Mam nadzieję, że zdobędzie gwiazdę.
Mam nadzieję, że się wam naprawdę to uda i tutaj to popchacie w dobrym, jakby tak powiedzieć, znaczeniu. Tutaj właśnie mamy to, nie, jeszcze sekundkę, chciałem wam pokazać właśnie, jak tutaj wygląda też na mapie i tak, na mapie mamy to tutaj. Tak wygląda to na mapie, jeżeli chodzi o dobranie z 3080 też tutaj ładnie. Tak, tam widzieliście też fajnie, ale tu macie czarno-białym jak wygląda też to w grze, więc no, liczę na to, że to KV-ka będzie naprawdę niezłe. Życzę chłopakom powodzenia. Tide of War jest naprawdę fajnym kiwiki, więc no, pozostaje mi tylko liczyć, że chłopaki zrobią dobrą robotę. I ostatnim KV-ka, które chciałem omówić z wami i tutaj sobie też przeanalizować, no to jest 1.365 razem z 1.903.2396 na 1.862, 1.534, 1.606 i 3.197, czyli walczymy lewa na prawą stronę. Powiem wam szczerze, że to KVK też będzie nieźle, chociaż mi się zdaje, że tu 1.365 po prostu wygra to KVK i zgarnie gwiazdę. No, nie będę ukrywał, że dla mnie to jest dość pewne, że oni tak zrobią. To akurat mam słabszy screen z tego, więc tutaj tylko tak na szybko wam pokazałem, tu to wygląda lepiej. 1.365 znamy to królestwo, mamy tam paru Polaków, wiem, że tam jest naprawdę fajne KD, jest poukładane i tutaj chłopaki mogą naprawdę nieźle podziałać. Na pewno coś powalczą i na pewno coś wykręcą dobrego, więc jeżeli zdobędą gwiazdę, będzie naprawdę mi miło, bo wiem, że to jest KD, jest naprawdę niezłe. Z drugiej strony jest znowu królestwo 1.534 mojego dobrego ziomeczka, który jest tam królem. Grałem z nim parę KVK, jest naprawdę bardzo dobrym królem. 1.534. No ale niestety oni to KVK będą grać farm KVK. Ja to już wiedziałem w maju, początkiem gdzieś maja, bo rozmawialiśmy a propos mojej migracji do niego, bo już od paru KVK podpytuję kiedy to będzie, ale no jeszcze nie teraz, Predator, wybacz. 1.534 naprawdę fajnym, wiem, że jest poukładanym KD, grałem naprawdę fajnie, lecz no to będzie farm KVK, ponieważ ostatni KVK w Kingslandach spędzili chyba z 5 dni, z tego co pamiętam, jak pisałem z Predatorem, to no naprawdę miał po 2-3 godziny snu, jak nie mniej, naprawdę dużo walczyli. No wytracili się z RS-ów, speed-upów, jest półtora gdzieś miesiąca, powiedzmy ponad miesiąc regeneracji ich, bo jak wrócili, trzeba 13 maja wrócić, tam 12 maja wrócili z KVK, więc no wiem, że oni zapisali się na tajcy właśnie po to, żeby troszeczkę no pograć farm KVK, zresztą nie oszukujmy się, Tide of War czy też Heroic Anthem, no jakby miał wybrać coś dla swojego królestwa, żeby grać farm KVK, wybrałby tajcy są na pewno lepsze pod względem farmienia niż Heroic Anthem, więc no szkoda, że tak wypadło, bo naprawdę by wtedy mogli zrobić tutaj różnicę, mogliby bardziej powalczyć z ziemią, znaczy nie z ziemią, tylko z ogniem i z wodą, lecz no kurczę, no czasem nie naleje się z niczego, nie? Gdzie jeżeli nie mają tam, nie są przygotowane do jakichś dużych walk, no chyba, że coś się zmieni, chyba, że Predator stwierdzi, że dadzą radę, ale z tego, co ja wiem, no to raczej to będzie temat taki rozwojowy, lecz ze skazaniem na farm KVK, bo to ustalaliśmy już jakiś czas temu. Więc ja będę sobie śledził ogólnie te 3 KVK, oczywiście oprócz tam 1.960, bo tam też co jakiś czas spoglądam, ale będę sobie śledził, jak będę miał jakieś raporty, informacje, to będę wam wysyłał, będę sobie śledził te kiwiki na bieżąco. Wiem, że jeszcze będziemy śledzić 2.05, ale o tym porozmawiamy sobie na innym odcinku premierowym, który za jakiś czas się okaże. 2.205 Polskie Królestwo, które też jest na tajcach, jakby tak powiedzieć, rozpisanych. Tutaj jeszcze nie mam informacji, jak oni to wyglądają KVK, ale jak będę miał, to tylko wam wrzucę i przegadamy sobie też temat ich, lub też połączymy to z nagraniem filmiku z ich królem, więc zobaczymy, jak to wszystko będzie. Tyle ode mnie. Dzięki, że jesteście, dzięki, że wspieracie kanał, dzięki, że przez cały czas się rozwijamy. Jak widzicie, ja tutaj przez cały czas pcham, rozwijam i przygotowuję się też, ten nowy dowódca też wygląda nieźle. Zresztą
pan Gorg. O, to co nam? O, popatrzcie, od razu na nagraniu filmików coś. Oddział użytkownik zyskuje wzmocnienie 2% do zadań obrażeń do umiejętności. Każdy, gdy oddział użytkownik zadaje bieżące celowi patrzenie obrażenia, ma czyść na zmniejszenie wszystkie otrzymanych obrażeń do umiejętności o 5%. O, coś fajnego. Mi się zdaje, że fajne, więc fajnie, od razu, że podczas filmiku się to otworzyło. Fuksik jak fuksik, ale zawsze coś. Więc naprawdę fajna i skrypty. Przyjrzymy sobie, jak będę miał wolną chwilę. Teraz was zostawiam z tym filmikiem. Trzymajcie się, na razie, pchajmy ten kanał, subskrybujcie, udostępniajcie, komentujcie, lajkujcie. Trzymajcie się, na razie, hejo.